Ini di rumah iseng amat ya. Pembantu pada pulang kampung. Centeng juga pulang kampung lagi. Udah berbulan-bulan ini Centeng belum datang. Tinggal cuman berdua sama adek. Adek kerjaannya tidur mulu tuh anak. Bukan yang ngerjain apa kayak di rumah. Neng, Isda. Lu ngapain di dalam? Tiduran lah. Tiduran? Iya. Enak bener, nggak ada yang ngurak-ngurak tidur melulu. Kan kerjaan Dede tiduran aja main handphone. Pembantu nggak ada nih pulang kampung. Ya, Centeng terus? Juga pulang kampung. Tuh rumah bala aku nyapu-nyapuin kek. Kalau Dede nyapuin, ngepelin, kakak kerjanya apa? Lah udah nyuci baju. Bisa lu ya sekarang pinter ngomong lu ya. Sekolah di mana lu? Ah, Tidak ada. Emang ada sekolah apa di sono? Nih ngomong-ngomong kita kan iseng ya. Iya. Kita hiburan. Iya. Mau? Ya yuk. Ayo. Ayo. Ini lu sekolah tadi mau nggak katanya ke Dadap? Sekolah apaan di Dadap kan? Tuh nanya sama tetangga, tetangga mau sekolah apa di Dadap? Lulusan apa? Ada ijazahnya enggak? Ah, namanya itu sekolah Pondok Jagung. Oh, iya. Itu sekolahnya pelajarannya apa emang? Lu mau sekolah di sono? Ya tuh Dede jadi apa sekolah di situ kak? Ini ngomong-ngomong Centeng lama amat ini nyampenya ya. Jadi ono kebon, ono pada mana, ono kebon. Tuh kak, Pak Centeng. Udah. Ngomong kerjanya seminggu pulang kampung. Ini udah 2 bulan ini kagak nongol-nongol juga. Mim, wow. Waalaikumsalam. Neng, aduh. Ini lu lama amat ini nyampenya. Ngomong katanya seminggu pulang. Sebelumnya maaf, beribu-ribu maaf Nyonya. Saya kan orang bermasyarakat. Iya. Jadi saya telat kemari. Ada tugas masyarakat. Bukan begitu Bang Dodo? Iya. Tugas apaan lu? Tugas masyarakat lu? Ah. Emang ada yang beranak? Demo kemarin temen saya. Demo? Iya. Lu demo di mana lu? Itu di Blingbing. Oh, di Solo. Ah. Di Solo melulu. Wah, udah gue jual gerobaknya. Sialan. Lu bukannya demo, iya bener dagang es Solo lu ya. Di tengah-tengah demo. Ah. Bener lu. Nggak bisa dagang bakso mah. Asin ntar baksonya. Ini ngomong-ngomong dari kampung ke sini jalan kaki emang. Ah, jalan kaki. Jalan kaki mereka apa? Pantas kakinya jempol semua oh, itu. Iya, kaki gue jempol semua. Aku mau naik ngejek gua. Aduh, gajinya belum diturun-turunin gaji mau gua. Itu yang naik online yang naik garep. Iya itu ngejek. Oh, online, ah. Online, bener online ya. Online. Online. Apa tong online tong? Oh, gelet. Gelet. Iya, itu dia udah gue nggak tahu namanya. Nyonya, yey. Ini bagaimana selama saya tinggal? Ya bener sih, selama lu udah pulang apa ke sono ke kampung, di sini udah amblatak jasa kagak ada yang nungguin. Ih, nggak ada yang nungguin? Kagak, ada rumput udah tinggi-tinggi, tajam-tajam, atuh nu tebas-tebasin kek. Atau itu tukang gambang nang diem aja itu. Tahu udah tukang gambang hanang aja. Orang mau bantuin majikan gua. Ini ngomong-ngomong lu capek tak kagak? Buset. Jangan ditanya yang namanya jalan. Lu mau minum? Ah, minum. Ah. Kopi, ada kopi. Oh, mau. Mau kopi. Lu mau direbus apa mau diseduh? Digoreng, ada kopi digoreng. Gak usah ketawa-ketawa. Ketawa melulu. Ah. Yang baju putih. Kalau di rumah menjadi bini gua. Iya. Punya adek kate. Punya centeng sama. Jangan nyengir-nyengir, Mak. Aduh, nyengir si Mak. Aduh udah ngopi ini, ngopi dulu ya, yang namanya orang aus. Ini orang ketawa. Kopi dah kapal selam. Kapal selam. Iya, apa kapal bergoyak udah apa kek. Yang enak aja udah. Ah. Apa kapal api? Meleduk, kapal ada api. Ayo udah. Ayam jago jangan diadu, diadu gigitnya merah. Ayam jago jangan diadu, diadu gigitnya merah. Bulat. Bundu. Tuh, tadi udah gua seduh lu. Iya, enak juga itu kopi. Sekarang lu tinggal kerjanya. Iya, kerja. Atuh iya, ngopi melulu. Itu kopi pakai gula gak ya, Bang? Pakai tuh gulanya diambilnya no, ada gua tuh cakep banget. Iya. Cepet amat. Waduh, ini manis ini. Boto. Jangan ketawa. Nih mentaknya mah nih centeng. Kenapa betah nih di rumah saya? Ada ade. Biar dia mah kagak digaji juga Iya, dia. udah digaji gak apa-apa gua mah. Betah udah begini mah. Nih sekarang begini nih ya. Nabe. Ini gua kan udah lama nih nungguin lu. Gimana? Ya. Sekarang kita ke pasar. Oh, jadi nyonya mau ke pasar. Kulkas udah pada kosong nih. Oh iya ya, mau saya kawal ini. Mau beli beras. Ya, mau beli sempak menyala. Oh, Menyala yang tinung-tinung. Ultraman sialan. Ah, lo ambil duit ono. Duit. Ah, Di mana duitnya? Di kulkas dengdek. Oh iya. Teng. Udah bawa Masa centeng iya. Waduh, Bawa duit jangan banyak-banyak. Bawa encek, bawa encek. 7 juta, 7 miliar. Saking banyaknya duit. Atuh iya orang kaya. Udah, Kaya lu, gua jangan miskin. lama-lama di rumah. Ayo kita berangkat ya. Oh iya, ayo. Dulu gua mau kunci pintu. Oh iya dah. Ini pegang foto cakep. Aduh. Dulu awas lu minggir, kunci digembok ini. Ah, ini dia yang disebut enteng-enteng berat menjadi seorang jiwa keamanan. Baik, gini hari saya intilin saya punya majikan. Nyeri hati kita belakan tebelang kuci upara. Balik isung pulang bangun subuh, capek aku bukan pulang, batin perih menyiksa diri. Laku. Ada. Batin bersendiri Makan terus. Buset, gue digerebek terus, gue bilangin bos Maruk lu harus tahu. Gue ketemu udah pada, kaki gue sakit. Malaman lagi gue main, kakinya udah ngentek ini. Apa japra? Belum tidur kalau bos embek, ibu embek. Aduh, janda udah 30 tahun nggak laku-laku, mantan tuh tukang gambang. Mau duitnya doang, sial. Main bawa lari ya hidup gua. Gua pada capek-capek. Mana bos? Gondrau, mata lu gondrau. No bos embek, ibu embek no. Kasihan dia sama kita. Mana bos Maruk yang dari Kembangan? Minta lagu lah. Minta lagu bakal bos embek. Bapak tuan rumah. Waduh, enak bener. Manjak tumpang kaki segala apa. Minta lagu. Ah. Kalau main jangan bawa cucu. Emang si Japra bangsa Bangkawara tuh ikut-ikutan aja. Lu apa ngaca-ngaca sih? Mari. Begitu kenapa jadi temen mah? Waduh. Mari. Aduh. Waduh, penter orangnya mah. Weh, jangan. Atuh itu mah punya sebotol, mana rokoknya bagus lah. Weh, ditarik saus ya, saya minta ke tukang kopi nggak ada. Weh, pedes beneran mata gua nggak ada. Nggak bisa melek mata gua sih. Asal itu minta saus ke tukang kopi tuh. Kain gua kedodoran melulu lah. Mau gua bilangin bos Maruk tuh. Masih ada dia mah, dia kalau belum jam 5, belum pulang dia mah. Aduh. Bayangkan dari maghrib keluarnya udah jam 3. Mana bos Mek, bapak tuan rumah, nah dia mau kesini mah. Asal nyanyi pukulin. Iya. Ha, pukulin. Ai warung bingung gedong sawangan. Woi, babokong gua pecing debu. Mari. Ada. Babokong gua pecing debu sial. Bukan dipukulin, gosokin. Ai warung bingung gedong sawangan. Larinya kenceng jasa. Ayo buruan tanjak. Ayo. Hah? Nah, bos Mek gue bilangin lo sama bos Mek lo. Dung ding dung ding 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 ding. Cet. Eh. Hah? Dung ding dung ding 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 ding. Woi, pala gua puyeng bebeneran sial. Woi, ah. Mana susah dibukanya sial. Ini. Woi, tujuh banget banyak injek. Nanti lu di sono, mampus lu pada direbus-rebusin panjang. Ada yang digodok, ada yang dibakar. Ayo, ayo, ayo. Gua ada dua panggung, gua kaki gua pada patah ya. Ada. Gua semalaman lagi main. Ai keramat apa bos Mek di kali angke. Begitu kenapa? Ai keramat apa bos Maruk di kali angke. Saya tumisi. Bapak Mek, Bos Mek, aduh, dia kata gua pengantin diriasin. Aduh, aduh, ya iya, sarai baik, nggak apa-apa, aduh, kok lu jadi orang gila gue ini, aduh. Mana RT Serira, aduh, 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 oh, sakit. Siapa? Siapa? Aduh, bela-bela. Ai, warung bingung gedong sawangan. Mana bos Maruk dari Semarang? Ai, warung bingung gedong sawangan bos Mek. Bos Maruk, tanjak kali. Satu selimut sudah berdua, terima kasih. Ai, di mana kulon, di mana wetan, Bapak Bos Mek. Bos Maruk. Iya, terima kasih, belum apa-apanya. Bapak tuan rumah itu, bos embek, bapak tuan rumah. Ntar bininya no, ibu bos embek no. Ai, di mana kulon, di mana wetan? Weh, gua pengen ngap-ngapan. Sebodo amat. Rokok, rokok. Mata gua pengen kelilipan bebeneran sih. Ya dah. Mau 20 bungkus ada. Ada deh. Hehehe. Waduh, kok diseksa, waduh. Si Sami mengah. Aduh. Ah, sebenarnya jadi, kuku gua merah. Kuku gua merah, sial. Bakal besok gua ke sawah, sial. Aduh. Enjer, ya. Mana Bos Maruk ini? Udah pulang kali Bos Maruk. Mana? Itu apa nih dijaprak? Gua tekek lu. 3.000. Adah, gengger. Punya anak lagi nih, Bang Kawarah lagi tidur melulu. Dia kata sama kucing kali. Dedi, kemari tong, Asep. Waduh, udah ketinggalan Bos Maruk. Ngapain? Sial. Aduh. Gua jadi pengen putri duyung jangan dimari mari empang. Putri duyung. Waduh, putri. Ini makan tuh. Itu makan tutnya duyung itu. Mak, tadi Dedi lagi tidur, Mak. Ya. Si kemana lagi senang amat sih, Mak? Senang pala lu, gua lagi kesel. Tuh. Emang Mak nggak mau kawin lagi? Woi, atuh mantekan yang naikin gua modar. Aduh. Mak mau apa? Bro-broin Dedi lagi tidur. Atuh jangan tidur aja Dedi, sekolah emang nggak gablek duit. Emang nerima. Atuh nyari kerjaan kemana? Kata dia mah zaman sekarang nyari kerjaan gampang kali. Iya terus? Ibu mah nyualin Dedi enggak? Kagak. Pakai apa nyari kerjaan? Oh, emang kalau nyari kerjaan pakai apa emang? Ada jenazahnya, Bang. Waduh, ada jenazah. Si tolol. Yang surat selembar itu. Waduh, ijazah, ijazah. Emang udah diganti. Iya, ganti sekarang mah ijazah. Tapi kalau nanti Dedi punya ijazah takut dibilang palsu. Iya. Ke pasar ada orang belanja panggul. Orang nyuruh beli kantong asoy apa? Nyari duit, Mak. Beliin, iya. Panggul di pasar. Tuh, nerima kita sama orang kayak begini nih. Tuh, lihat tuh. Tuh. Oh, Mak pengen jadi orang kaya. Tuh. Ibu Mak mau ikut apa mau di rumah? Mak mah di rumah ya lah. Di rumah. Iya, ono bayam nggak ada yang nginiin. Ya udah kalau Nggak ada gitu yang Mak. ngiketin. Karena emang ini nak perintah Mak, Dedi Iya. suruh ke pasar cari kerjaan, nyari kuli-kuli panggulan apa ya saya. Aduh. Udah Dedi minta izin dah, Mak. Iya, ya namanya juga orang nggak sekolah. Ya udah saya minta izin Mak ya. Iya. Udah Mak bye-bye di rumah. Iya. Iya. Waalaikumsalam. Itu gitu kenapa? Waduh. Lah, gua mau ngolahin kremek gua lah. Lah. Aduh sayang, Ini tadi kita jalan kayaknya ada yang ngikutin. Apa ada yang ngikutin? Bagaimana ciri-cirinya, Nya? Orangnya bertiga. Orangnya hitam. Orangnya jelek-jelek. Jelek-jelek. Ini dia bukan ini. Hah? Bukan. Ah. Wow, bos baru mah ganteng. Nah, ini ngomong-ngomong udah nyampe ini di pasar kita ya. Udah nyampe. No, lu lihat lapak sebelah sono tukang jengkol no. Waduh iya, sama cabe. Lu beli terbangsa 3 kontainer. Waduh, 3 kontainer. Buat dibagi-bagi. Bo ilah, iya orang kaya. Ya udah, kalau mau belanja dah. Ya. Saya nungguin di warung kopi. Ya. Kalau ada apa-apa tolongan aja ya. Ya udah. Oh, enggak di belakang. Ya udah, minggir saya mau terbang. Minggir saya mau terbang nih. Gua mau udah masang kuda-kuda kata gua mau terbang bener. Kok terbangnya gitu kak? Lah mencam. Terbangnya lucu. Takut rontok bohong tulangnya. Iya. Nih, sekarang kita kan mau belanja ya. Iya. Ayo lagi. Lu beli terasi. Terasi udah pada habis sama garam. Iya. Yaudah. Yaudah yuk kita belanja. Lu katanya pengen beli sempak minyak lah. Iya. Ayo. Yaudah yuk. Ya. Abang tukang sempak ya? Oh, kamu Rahul ya, kamu Rahul. Abang tukang sate ya? Bajunya itu belang-belang. Ini bukan tukang sate, Dek. Tukang cincau, Dek. Oh. Abang tukang cilok ya? Habis abang tukang apa? Bang, tanya bang, wanita tanya. Neng, Saya bang. mau kemana kah sayang? Jangan, ini masih sariawan. Saya mau ke pasar. Mau ke pasar. Udah pasti bawa uang. Aku di sini membawa uang banyak. Kenapa jadi wayang kulit ini? Bawa uang. Banyak duit saya mah bang. Kalau bawa uang, coba tolong dipasarkan. Apanya? Uang. Oh, mana bis? Hah? Mana bis? Yang kagak boleh. Oh, mana bis? Yang kagak boleh tuh. Yang kagak boleh. Iya, mana bis? Kagak bisa bongkar. Lah iya, tapi gua harus bisa. Oh, tidak bisa. Ayo. Oh, kok tahu? Kalau rasa Anda ingin batuk, minum vitamin. Ini adik saya masih sariawan. Neng saya. Oh, tidak bisa. Bingung gua megang nggak boleh. Jangan. Ini masih bau pentil. Iya. Mendingan ini aja empoknya. Udah liar. Oh, empoknya yang udah liar. Aki-aki mati juga udah ayo. Habisnya. Ini nih benar nih. Apa yang dipasukin benar ini orang ini. Udah bang. Ini abang kan bertiga mau niat jahat sama saya. Mendingan abang udah cari kerjaan yang bener. Kasian bang anak bini. Lo perempuan berhak di depan muka gua. Oh iya bener. Jangan sampai anak keturunan abang makan duit haram. Wah, iya. Genteng kenapa baru nyampe? Udah pada kusut begini lo baru sampai. Rumahnya ada tukang kepiting lewat. Kenapa emang? Aduh, adik gua diperkesa lagi. Ai. Ah, apa? Gua kira lagi ada topeng monyet rame-rame. Udah duduk, nah duduk, saya nggak pindah. Aduh, cakep-cakep digulung-gulung. Hei, siapa? Oh, sobat bertanya kepada gua. Oh, betul. Wah, kenalin si Jakar. Oh, Jakar. Jakar duduk menjadi seorang keamanan. Jadi seorang keamanan. Yang gua banting, yang gua injek, lu punya maju. Betul. Hei, Jakar mundur kalau besok mau makan nasi. Nggak gampang buat si Jakar mundur. Yaelah, tukang rebot nih anak ini. Iya. Tukang tes Solo. Oh, apa? Apa? Solo bukannya Selau, Solo. Yaelah, pokoknya ngeladenin begitu. Abang udah mau pulang besok tuh. Besok mau dibongkar panggung. Takut tidur doang di sini repot dia. Di atas soalnya dia nggak nyambung dia. Rumahnya wajah yang kayak begini kayak tukang bakari ya. Hei, jangan. Bagaimana, Bang? Gua katakan sekali lagi. Beracak jadi air, hancur jadi debu. Lu mundur kalau besok lu mau matahari. Oh, nggak bisa. Kenapa? Nggak gampang buat gua mundur. Bertahan. Bertahan. Perempuan, Bang, galak amat perempuan. Ini. Ngapain? Ada apa lagi, Kak? Siapa yang menghalangi? Kenapa kau kecap? Pok, saya boleh tanya. Ini saya mau nolongin, saya mau nanya. Kenapa? Bau amat kok. Ini emang ada apa? Ini saya lihat ada kok ditarik ke sono, ditarik kemari. Aduh, bagaimana gue ceritanya? Lihat tadi saya mau belanja. Di jalanan saya dirampak. Sampak. Itu yang dia bawa golok dirampak. Bang, benar Bang, apa kata ibu ini Bang? Katanya disampak. Aku udah nyampak dia. Adakah aku ini? Ada yang diambil. Bang, saya udah paham maksudnya Bang. Udah Bang, kasihan ya. Mundur dong. Anak kecil jangan. Bang, saya nggak ada maksud bang ganggu abang punya perbuatan. Saya lihat dari mata kepala saya sendiri, abang udah ganggu ini perempuan. Kasihan bang, dia seorang wanita bang. Katanya duitnya diambil sama abang tasnya. Hei anak kuda. Terserah abang lah mau bilang bagaimana juga. Perasaan anak kuda apa anak muda gue lupa. Ejang tuh anak baju kuning. Mundur lebih baik, jangan campuri urusan gua. Bang, saya emang nggak mau ikut campur urusan abang yang penting. Kita nggak ada masalah, udah pulang nih orang ini kasihan bang, perempuan. Kalau lu lewat lewat, jangan suka ganggu. Gua punya perbuatan sama jongkar sama si Dendeng. Bang, jelas ini di lebak ini saya ikut campur bang. Karena abang udah punya niat nggak bagus. Itu mah masalah niat gak bagus. Wanita ini gua mau ambil duitnya, gua mau bawa. Jangan campuri, mundur. Nggak bakal saya mundur bang. Lu kagak mau mundur? Ini hari bang istimewa anak bayi udah kayu kayu peti buat tidur. Ini hari bang ibarat mandi udah terlanjur basah bang. Saya baik. Anak muda, keranda gula beko, naruh kerak di atas cungkang. Di depan gua jangan suka belaga bego bergerak, gua masukin lu ke kurung bapak. Mundur. Berarti lu kagak mundur. Kagak ngelihat matahari terbenam besok, mendingan lu mundur. Kagak mundur. Ayo anak muda, awas hati-hati, jangan leng, leng sedikit berbahaya. Anu mana, woi. Gatot Gajah limpahan ayo tong demi nama baik kamu tong membela yang benar. Awas hati-hati. Masih panjang cerita, Bu. Babaturan ayeuna mah ari jelema mah tong ngelaunan jeung ieu anak muda nu lagi berjuang membela kebenaran. Awas. Tunggu batur, tunggu batur. Lamun gudang leutik ge tidak nyalina tong kabina-bina. Tutu babatur hati-hati anak muda. Gatot Gajah Pendartu. Walisi, walisi, walisi. Saya kira orangnya. Enggak, saya mau ngadepin, Bang. Ini kemana orangnya? Ini emang neng ke pasar pakai perhiasan, bawa duit, pakai jam tangan. Kan duit saya mah banyak, Bang. Emang nggak punya keamanan? Keamanan saya tadi ngomongnya malah lagi ngopi. Ya udah gini. Kabur dia. Saya juga mohon maaf. Itu orang udah keburu kabur. Iya. Kebetulan saya lewat. Udah saya mau lanjutin perjalanan dulu. Bang, saya ucapin terima kasih banyak Sama-sama, ya. emang udah kewajiban saya tolong menolong. Ini abang mau duit enggak ceritanya? Beneran apa diambil lagi? Ah, diambil lagi. Jangan kalau boleh diambil lagi. Dulu ini ada duit saya. Oh iya udah bang, buat bensin itu pulang. Kita doain yang udah ngasih duit. Biar banyak milik rezekinya. Amin. Ya udah, saya mohon izin ya. Saya Ya udah bang, terima kasih banyak bang ya. Hati-hati sama Neng ya. Ya udah. Punya nomor WA-nya saya minta. Jangan lu masih sariawan ada siapa bang? Ya udah, saya mohon izin ya. Iya. Terima kasih banyak bang ya. Waalaikumsalam. Aduh, untung tadi ada yang nolongin. Coba kalau nggak mah bisa kenapa-napa. Tong, mending kita pulang aja lah. Kalau pada sakit begini. Papa, ini betul kata Pak Dukun, Pak. Tuh, Pak, Mama lagi hamil, Pak. Ya, tapi kan bahasa dia tadi katanya nggak punya anak, nyatanya kan punya keturunan. Ini ada, Pak. Tuh, liatin tuh, nendang-nendang ya, dipegang. Tuh, iya, nendang ya. Bu. Iya. Tuh, udah ada hasil lah, Bu. Iya, Pak Centeng tuh nendang-nendang ini Pak Centeng. Ibu, suaminya tajam katernya langsung gendut. Iya. Mana lagi saya? Dan Papa. Lucy, saya bahagia banget, saya udah. Iya, saya udah. Ini tuh. Nih, nendang-nendang nih. Tuh, ya. Kurang ribet. Begini Bang Centeng. Iya kan? Sebenarnya mas saya percaya nggak percaya tadi ya, sama siapa? Gimana kan? Nah awal dilihat ya. Katanya saya nggak bakal punya anak. Tuh, nyatanya pas kita pulang, bini saya bunting ini. Nah kan kata abah apa? Pasti bakal dikabul. Iya tapi kata dia kan kagak punya anak. Nah sekarang begini. Iya. Berhubung ini udah gede perut, nah, bini gua, ya. Kita balik lagi ke rumah si Abah. Oh, jadi mau balik lagi ke si Abah? Iya, balik lagi. Kita ucapin makasih. Begini, Bang Centeng, saya pengen tahu kepintaran si Abah. Ini kan udah terkabul. Saya pengen tahu ya. Anaknya laki-laki atau perempuan. Papa, anak mau cewek mau cowok itu udah titipan yang kuasa. Bener. Yang penting mama punya keturunan, Pak. Iya, misal kata kalau kata si Abah punya anak perempuan, penting gua kan orang kaya. Nah. Gua tanya jodohnya bakalnya orang kaya apa orang susah. Oh, jadi juragan mau tahu petang-petang Nah, pendapatnya. Udah pasti tahu gua. Ayo. Lu anter Ayo. ke rumah si Abah lagi. Ayo. Pokoknya tenang. Waduh, ini mau udah mau pagi, pala blenger ketimpa rumah. Lah, gua amit kan orang kaya. Saya jalan baru sekelipan mata udah nyampe di laut. Besok mah gue nyari tukang Assalamualaikum, yang pinter. Bang Enteng. Ah, apa lu duluan kali yang nyapa? Assalamualaikum, Abah. Waalaikumsalam. Abah. Iya. Saya datang ke sini lagi sama istri saya, Abah. Yang siapa ya? Lah. Oh iya. Masih ingat nggak? Yang majikannya si Joni ya? Betul. Maksudnya datang kemari ada apa lagi? Saya mau bilang sama Abah. Ah. Bener meskipun kata Abah nggak punya anak. Nah, ini bini saya udah hamil, Abah. Alhamdulillah. Bagus. Abah. Ya. Kalau memang bini saya udah hamil, saya mau tanya nih, kira-kira anaknya perempuan apa laki-laki? Itu anak bapak perempuan. Perempuan? Iya sih. Kalau pengen jelasnya, ya. Ini tangan kamu Abah periksa. Ya. Abah periksa tangan. Kalau kamu nggak percaya sini Abah periksa. Nih, coba. Iya. Ntar lah ya. Ya, ini perempuan mana istri kamu? Suruh ke sini. Mama. Biar nggak penasaran kamu ya. Iya, Bu. Iya, Mbah. Alhamdulillah ya, Bu. Iya, saya kesini juga balik lagi mau ngucapin makasih banyak buat sama Mbah. Iya. Terus apa yang mau ditanyain lagi? Ini kata laki saya cuma pengen tahu ini cewek apa lelaki. Nah, coba tangannya saya lihat sama enggak sama tangan suami kamu. Oh iya sama. Perempuan. Perempuan ini jadi anak saya. Iya betul perempuan. Nah ini kata laki saya juga ini jodohnya mau yang kaya apa yang miskin. Oh itu dulu ya sebentar. Saya tarik panca indera saya sebentar ya. Iya. Itu orang miskin. Papa? Apa? Orang miskin. Bah, apaan jodoh anak saya? Iya orang miskin. Orang miskin. Tenang dulu. Bangun. Bangun. Tenang dulu Pak Teng. Udah berapa lama jadi orang pinter? Hah? Waktu saya kesini dibilang kagak punya anak, katanya bini siapa? Hah? Saya kurang yakin lagi. Masa jodoh anak saya orang miskin? Gua kagak terima. Hah? Tega enggak? Bapak sudah ditulungin sama saya. Kenapa jadi begini saya disikat sama Bapak? Apa salah saya? Waktu gua sampai lu ingat, katanya gua nggak bakal punya anak. Sabar kan, sabar kan. Nyatanya punya anak. Nyampe ke rumah udah hamil. Sekarang mau dijodohin sama orang susah. Hah? Kurang ajar lu. Lu dukun kendi lu, kurang ajar lu. Aku siapa apa? Saya minta hampura bah kalau majikan saya begitu bah. Bikin kecewa gua. Sabar kan, sabar. Joni, kamu jadi anak buah saya udah puluhan tahun. Tiba-tiba membawa orang ke rumah saya. Sebetulnya saya udah nggak mau nerima kamu. Tapi nyatanya dikasih tahu malah saya dipukulin, injek-injek. Yang namanya juragan saya meminta tolong, Bang. Dia pengen mempunyai anak, makanya saya bawa ke rumah Abah. Iya, kesitunya memang bener. Tapi efeknya buat badan saya habis diinjek-injek sama dia. Bilangin majikan kamu. Tuan, sabar Tuan. Sabar kan. Kalau dia maiti gimana ntar Tuan? Padarsa, Joni. Kalau nggak salah majikan kamu namanya si Darsa. Awas hati-hati. Kenapa, Bah? Ucapin, dengerin telinga kamu, mulut saya. Apa yang akan terjadi sama keluarganya? Kamu rasain Darsa dan istrimu. Awas Joni, dengerin mulut saya. Iya, Pak. Akan membawa dapat bencana buat dia. Saya bukan ngomong bohong-bohong. Bang Jenteng. Iya kan? Kita jangan lama di rumah si Abah. Tapi kita pulang. Juragan harus ingat ucapan si Abah. Udah, semuanya resiko gue tanggung. Karena dia udah bikin kecewa gua, Bang Jenteng. Kan? Ya. Kalau Abah sekali berucap dia nyata. Hati-hati kan. Udah, kamu jangan banyak bicara Joni. Lebih baik majikan kamu yang jahat akibatnya tanggung sendiri. Pergi dari tempat saya. Udah, Abang kita. Ayo pergi. Darsa Joni sama istri. Susah payah saya melamarkan buat dia kebaikan dia. Nyatanya di saya badan saya diinjek-injek, dibanting-banting. Awas resikonya. Tahu sendiri Darsa, kamu rasain. Bapak, Pak, ini perut mama mules, Pak. Apa? Pak, mules, Pak. Sakit, Pak. Sakit, Pak. Kenapa ini mulesnya bukan mules biasa, Pak? Sakit, Pak. Bapak sakit, Pak, tolong. Sabar ya, Pak, sabar. Bang Jenteng, bagaimana ini? Bagaimana tidak sedih? Ucapan Abah. Sedih sekali. Kau bagaimana ini? Apa? Pelan-pelan nih. Loh, dia mau lari. Aduh, kasihan bini gua. Lo pelan-pelan. Nanti sama Susi, Mama. Bang Genteng. Iya kan? Coba si Pandin sih. Oh. Awas, awas. Awas kecengklak, kecengklak. Bang Genteng. Itu anak cok, bukannya sama. Nyata kali. Nyata dulu kok kolor gua kendorin kayaknya. Cakep jasa anak ibu ya. Nyata kan? Iya benar. Si abang ngomong waktu ucapannya benar. Bang Genteng. Iya. Gimana Bang Genteng? Kan? Hah? Tapi lempeng sih katanya punya anak perempuan, ini bener anak perempuan. Kenapa juragan siksa si abang? Gua dibikin kecewa 2 kali. Udah begini bagaimana? Apa Bapak mau mesti minta maaf lagi? Nggak bisa. Karena yang udah diucap sama si abah, awas, hati-hati. Waduh. Mana jauh lagi gelunggung. Udah, apapun resikonya, tetap Bapak tanggung jawab. Apalagi anak Bapak ini udah besar sekali, Sinal mah. Waduh, Bang Genteng. Ya. Nyesel banget saya ngomong begitu. Nyatanya ini punya anak perempuan ini. Tapi yang gua kagak terima, dia ngomong katanya bakal jodohnya itu orang susah. Nah itu yang bikin gua nggak suka sama si Abah. Sekarang begini kak. Iya. Yang namanya anak jodoh mau susah mau senang. Iya, kita bener. sebagai orang tua kali ini kalau anak setuju mah. Sama apa adanya tuan. Waduh. Kata saya mau tuan gimana? Iya. Atau terima aja namanya. Apapun yang terjadi, tetap kalau begini udah Bapak terima. Ya, terus Pak kenapa? Nah terus gimana Bang Genteng nih? Selanjutnya nih. Nah sekarang begini Bang Genteng. Pak, Bu, sebenarnya saya mau cari pengalaman dulu. Oh, pengen keluar rumah. Iya, pengen keluar rumah, cari suasana di luar sana. Ini bagaimana? Mama udah sehat? Nah, sekarang begini. Iya, Pak. Kalau memang mau ke pasar, iya. Kalau mau cari, iya, minta ditemenin, Pak, saya, nah, Pak. Si Otong mana? Aduh, si. Mau jalan-jalan. Iya Susi pengen cari angin di luar. Susi jangan di dalam terus. Lu antar anak gua ke pasar ya. Oke, saya ikut sama Neng. Iya Mbak Susi ya. Kalau Mbak Susi ntar jangan jauh-jauh. Udah belum. Saya rangkul terus kemana pun Takut ntar beradanya. hilang, takut nggak ketemu lagi. Oh, mukanya mirip adek gua. Iya jangan berisik. Iya. Oh iya. Lu hati-hati di jalan. Waduh. Bagaimana nasib kita ini ke depannya ya, Ma? Ya, yang namanya saya hilap, ya kayak gitu. Enggak, maksudnya yang namanya jodoh, dia jangan disebut. Bapak kaget masa kita orang kaya dapat jodoh anak susah. Oh ya udah, kita tunggu aja ke depan lagi mana. Ya, ayo kita istirahat dulu. Iya, Neng. Awas, Bang, banyak mobil, Neng, banyak mobil. Yang mobil. Kita udah sampai, Neng, sampai pasar lihat tuh. Masya Allah. Iya. Oh, ya, iya, Neng kan baru keluar rumah. Iya. Mana kali tukang suling? Bang, yang pakai gaun. Abang. Emang saya nggak boleh manggil abang, kan peribahasa. Saya sekudu sopan. Ya Allah, saya... lihat penampilannya dong. Matanya kelilipan sambal kali nggak ngelihat orang pakai baju begini. Dulu pelan-pelan. Iya. Ini boleh saya bertanya sama saya? Sebenarnya males sih kalau ngeliat muka kayak gini, Mas. Oh, emang nggak tahu muka saya mirip siapa? Saya pikir Neng lagi ngarek ondel-ondel. topeng monyet. Berarti kalau ini monyet, sama Neng apanya? Mirip adek gue sialan. Maksud tujuan abang gimana sih mas? Saya mau ke pasar. Soalnya saya kemarin dulu habis nolongin orang di tempat sono, pasar sono. Oh terus? Kebetulan saya juga emang lagi jalan dari kerjaan. Ngeliat abang berdua. Dari kerjaan? Iya. Iya, benar-benar. Enggak, kalau emang boleh saya tahu kan tadi saya bilang pengen nanya, boleh tahu namanya. Nama saya? Iya, namanya yang cakep. Oh, kali saya. Nah. Lala. Ini percaya nggak? Abang saya bikin ngejar-ngejar saya bisa. Lantarannya gimana? Gampang. Saya bikin ngejar-ngejar saya, abang. Iya, maksudnya gimana? Masuk adek yang perempuan ini, saya bikin ngejar-ngejar saya sekarang. Oh. Bisa begitu gimana ceritanya? Iya sih. Copet kalau begitu mah. Lah emang saya ngomong salah, yang penting abang aja. Iya udah abang mah bener aja udah iya. Abang mau kenalan sama anak majikan saya? Nggak mau kenalan sama abang. Ya udah kalau nggak mau emang gue level sama lu. Wih, anjay lu. Hah. Neng, nggak salah jalan sama orang yang begitu. Sama ini? Iya. Sebenarnya saya mau nggak mau sih, habis bagaimana mempiaraan di rumah kayak begini satu-satunya. Enggak, mukanya itu loh yang bikin saya nggak bisa tidur. Cuam-cuamnya ya. Gini-gini muka artis bang. Muka artis. Ini artis Adela lagi. Artis yang naik daun. Nah iya saya kan naik daun. Artis kayak ular keket abang mah. Buset, yang pucuk-pucuk gitu. Iya. Ih, bener ya, bener kayak abang saya iya mukanya. Neng. Sama mukanya. Iya, boleh bang. Saya kenalan, pengen tahu namanya. Oh, Aduh, ini mah bekas selaman dia kudu dicuci pakai air comberan 7 kali ini. Mana gatel. Hati-hati bang, takut kena rabies. Gosok-gosok dulu lah. Pulang pakai tisu basah tuh lap gue. Tangannya. Iya. Kalau Neng siapa namanya? Oh, nama saya bang. Iya. Nama saya Alna Sapitri. Alna Sapitri. Kalau ini? Iya. Kalau ini Supardi. Oh, enggak bukan. Susi Supardi Otong. Udah itu namanya. Tapi mukanya nggak asing yang begini nih kalau saya lihat nih. Nggak asing, saya sering ngeliat di TikTok. Oh di TikTok. Iya lab mulu makan pada iya benar. Badannya kurus kebanyakan lab. Benar bang, ini yang bikin saya nggak bisa tidur nih orangnya bang. Kegemberan dulu ya di kamar. Kegemberannya sampai subuh kalau kayak orang bego nyanyi sendiri iya benar. Ya, padahal musiknya kagak ada. Itu nyanyi bukan nyanyi bang. Apa? Nangis, nangis benerannya. Saya nggak pernah disapa neng kalau dia lagi lab. Iya. Takut dia. Takut saya. Takut nggak disawer kali bang. Iya. Jadi ini neng ngomong berdua ada tujuan mau kemana? Sebenarnya saya mau ke pasar bang. Pasar. Mau nyari suasana di luaran. Saya jenuh di dalam rumah terus bang. Abang jangan nyangka kalau orang lagi ngomong. Muka jangan nyolot. Maklum aja bang, lu maklum. Enggak, saya ngeliat dia. Mending makan bakso yang pedes daripada ngeliat muka dia. Ini maklum aja, namanya enggak dua alam deh mah bang. Tuh pacar lu tuh. Relasi manggil aja nih. Relasi pacar kali itu ya. Enggak ngerusak pemandangan kalau orang lagi ngomong mukanya ngeliatin saya. Emang saya pisang diliatin. Jadi Neng Alna lagi jalan-jalan ke pasar. Iya bang bener. Terus abang tujuannya mau kemana sih? Ya yang tadi saya bilang saya juga emang udah berhari-hari saya disuruh sama emak saya suruh nyari kerjaan. Tapi belum dapat, saya kerjaan juga apa aja, panggul-panggul kayak apa kayak saya masih jalanin, yang penting halal. Oh begitu bang. Iya. Iya kebenaran sih bang nih bang. Kebenaran. Kenapa itu? Ada kebenaran apa itu kalau boleh tahu? Kebenaran di rumah kurang pegawai. Oh maksud tujuannya mau nyari kerjaan apa? Tapi nanti kalau itu jangan saya dideketin sama dia. Kakak saya mau kerjaan di dapur. Terus saya di mana? Kalau emang mau kerjaan mah, no, tukang kebun no, nggak ada di rumah majikan saya. Mau? Makanin rumput. Kagak mau guntingin rumput gitu. Rumput tetangga bukan? Mau enggak? Oh jadi bapaknya Neng lagi kurang pegawai pekerja. Jauh nggak dari sini rumahnya? Lumayan lah bang. Emang ini suatu kebetulan ya, saya ketemu sama orang baik. Saya lagi nyari kerjaan, kebetulan bapak Neng lagi butuh pegawai. Tapi bisa pulang tiap hari kan kalau saya kerja. Ya. Karena kalau saya tinggal di sana saya ogah ngeliat yang begini. Ya, jangan deket-deket sama dia. Tanya dulu sama majikan saya pulang boleh nggak tiap Ya kalau hari. emang Neng Alna nggak keberatan untuk merekomendasiin saya, Iya bang. kasih tahu ke bapaknya bahwa saya emang lagi niat nyari kerjaan buat ngebantu ekonomi keluarga saya. Saya emang anak yatim, ada emak saya udah tua. Iya bang. Saya cuman begini Neng, Kenapa? nggak sekolah, saya nggak punya jenazah. Jenazah. Itu yang kalau orang lulus sekolah, Ijazah bang, jenazah mau meninggal mati. emang udah ganti ijazah. Dari kemarin emang ijazah. Tapi nggak pakai persyaratan kan? Bapak Neng mah nggak neko-neko kalau mau nerima pegawai. Nih kalau nggak salah saya boleh tebak nih waktu ngedapetin pegawai yang ini nih. Kayaknya boleh nemu ini. Dikucek, dicuci, Ini di dijemur. tong sampah bener di tong sampah. Iya tuh, majikan aja ngomong begitu. Bener kan? Bener saya mah jujur orangnya. Tuh mukanya tuh lihat tuh. Muka sih sama begitu berdua. Saking adek kalau nggak adek gue remes mulut lu. Aduh kita jalan berdua lu ngata-ngatain gua. Ya udah kalau emang Bapak Neng lagi butuh pegawai Iya. mah, kalau emang nggak keberatan antar saya Abang yuk. mau ikut ya? Ya sambil Kalian seiring di ya? belakang ya. Biar tahu Nanti- rumahnya, bang. Nih kita saya kudu ngerayu, Neng bantu-bantu ya bisikin majikannya. Udah ini mah orang baik lagi nyari kerjaan. Udah ntar pulang saya kasih. Abang habis makan kandang ayam. Ini kenapa pegangin tangan saya emang mau nyebrang? Jangan genit Susi. Ganteng banget tau gak si anjay. Tapi itu mulutnya biasa aja. Mukanya. Ya udah, Mulut kayak mulut apa tahu cablak dasar. ntar lagi mau ngadepin maghrib udah mau sore. Malu-maluin aja lah. Ayo udah kalau emang masih tujuan abang nyari kerjaan ikut saya yuk. Ya udah Majikan saya dengan senang hati saya pengen cari kerjaan. Iya udah. Ya, Udah kita jalan. Kita ke rumah majikan. Mukanya, alhamdulillah. Baik. Dulu orang ngomong dulu. Pelan-pelan. Saya dapat orang baik mau nawarin saya kerjaan, saya terimalah. Ini suatu kesempatan saya. Tuh bang, udah sampai rumah saya bang. Di sini, bang. BH saya turun melulu. Susi udah besok mah ganti BH. Bang, sini bang. Nih udah nyampe rumah majikan saya. Waduh, iya orang kaya. Alhamdulillah bang. Ada. Alhamdulillah. Mobilnya turun bro, nggak jalan-jalan. Rumah majikan saya bang. Udah sini bang. Aduh, iya kuncinya di mari ya sa. Ini tuh dalam BH Susi. Ih. Bukan yang bener sih. Genit ya. Susi jangan genit-genit nih. Ntar takut nggak betah doang sih. Assalamualaikum tuan. Mau makan sate. Waalaikumsalam. Ih, Waalaikumsalam. Tuan, saya pulang tuan. Waduh. Alna, gimana keadaan suasana pasar? Rame. Apa aja yang lu beli? Ah, gimana? Gimana? Iya Pak, Iya. tadi saya kan ke pasar. Terus? Ya, terus ketemu sama orang tuh abang-abang ya. Nah, terus? Sama siapa kan saya belum tahu ya. Dia lagi butuh pekerjaan Pak. Butuh pekerjaan. Ya udah saya ajak kemari. Udah, lu suruh masuk lu orangnya. Iya, gua pengen tahu. Iya. Bang, majikan saya mau pengen kenalan sama abang. No, silakan masuk ya. Alma, lu istirahat dulu ya. Ya, kasih istirahat dulu. Mama juga ke dalam. Tuan, Oh, iya. kamu. Kenapa tuan? Ah, dari mana? Dan nama kamu siapa? Saya Dedi tuan, asal Dedi. saya dari Gunung. Nah, tujuan lu ke sini? Ya tadi bilang sama Alna katanya tuan lagi butuh pegawai. Kebetulan Tuan, Ya. saya emang orang susah. Saya tinggal di pergunungan. Saya anak yatim, tapi saya masih punya orang tua perempuan nenek tompel namanya. Nah, jadi kesan lu sama si Alma gimana tadi? Katanya Tuan lagi butuh pegawai. Memang sih butuh pegawai. Nah, dilihat-lihatnya kata anak gua tadi. Iya. Anak muda kayaknya naruh hati sama anak gua. Nah, sekarang gua udah tahu lu dari pedesaan. Betul, Tuan. Juga orang nggak punya, orang susah. Iya, betul. Udah lu jangan lama di rumah gua. Maksud Tuan? Lu berangkat dari rumah tangga gua. Kok nggak sesuai? Gua paling kagak sudi nemplok orang susah datang di rumah gua. Kan saya niatnya cari kerja, Tuan. Betul. Tapi cerita anak gua katanya lu ada naruh hati sama anak gua. Enggak, belum, Tuan. Udah, sekarang begini. Lu berangkat ya dari rumah tangga gua. Tuan. Iya. Saya mohon kalau emang Tuan lagi butuh pegawai, saya siap, saya kerja apa juga. Udah gua nggak sudi. Apalagi lu terlalu dekat sama anak gua. Enggak, Tuan, itu enggak sesuai omongan Tuan. Udah lu jangan banyak. Oke, saya mau. Udah nggak peduli gua. Keluar dari rumah tangga gua. Tuan. Ya. Ini benar saya diusir. Saya Ya. nggak terima kerja di mari. Udah lu keluar aja dari rumah tangga gua. Gua paling sabar. Terus bagaimana anak Tuan? Udah, itu anak gua urusan gua. Ada anak gua tanggung jawab gua. Udah lu berangkat dari rumah tangga gua. Udah Tuan, itu emang hak Tuan. Ini rumah tangga Tuan. Kalau emang Iya. begitu ceritanya saya diusir, saya akan angkat kaki dari rumah Oh, Tuan. silakan. Mohon maaf Tuan kalau saya Ya. mengganggu perbuatan. Udah, lu berangkat dah. Waalaikumsalam. Alma? Ana. Ya. Orang yang tadi kemana? Lu kira-kira kalau berteman, lu bilang katanya mau cari kerjaan. Iya bener Pak, dia mau Gua cari lihat kerjaan. tutur sapanya dari babat bibit bobotnya. Kenapa Pak? Dia orang susah. Ah, gua paling kagak suka. Kok Bapak jahat begitu sih Pak? Bukan masalah jahat. Gua ingat si Abah zaman dulu di Galunggung. Pak, Ya. udah Bapak jahat, nggak boleh begitu Pak. Saya menyusulin. Jangan, Alma. Udah. Udah lu tenang dulu. Ayo. Si Alma udah jauh. Pak, orang udah jauh Pak. Kenapa Bapak jahat sih Pak? Kenapa Bapak jahat? Orang itu kan mau nyari kerjaan Pak, niatnya Pak. Pak, orang itu kasihan Pak, pengen jadi kerjaan Pak. Buat nyambung hidup dia Pak, kasihan gak punya ijazah. Kalau bukan dia kerja di sini di mana Pak? Seharusnya Bapak punya hati nurani Pak. Bu, kenapa Bapak jahat? Seharusnya Bapak jangan kayak gitu Pak. Biarpun dia miskin Pak, tapi dia punya hati baik. Punya hati Pak orang itu Pak. Susi, kenapa Bapak jahat sih? Bu. Kasihan Pak. Bu, kenapa Bapak hatinya jahat Bu? Kalau bukan di sini dia di mana kerjanya Bu? Susi, kenapa Bapak jahat Susi? Kenapa hatinya kayak batu Susi, keras? Ke dalam dulu, nanti ibu yang ngomong sama bapak ya. Pak, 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 Bapak kenapa sih Pak hati Bapak begitu jahat sih Pak? Waduh mama. Itu anak muda datang baik-baik ke sini nganterin pulang si Alna itu udah alhamdulillah Pak, anak kita Ma. selamat. Apa yang dikatakan si Abah tadi bakal hancur rumah tangga saya. Waduh. Ya tapi kan emang itu dia mau nyari kerjaan datang ke sini Pak. Kenapa langsung diusir aja itu anak? Ya Bang Centeng kemana lagi nih? Keadaan lagi begini lagi rumit, Bang Centeng menghilang lagi. Udah Pak Centeng juga udah gak betah sama mulut bapak. Makanya dia pergi pulang kampung. Mama jangan ikut-ikutan. Kalau papa kan sayang banget sama mama. Kalau sayangnya begini Pak, tuh mama juga Pak jadi cewek juga sama Pak. Seandainya mama ada di posisi dia, mama juga sedih Pak. Ini tahu Bang Centeng di mana sekarang? Waduh. Udah Pak Centeng juga udah gak kuat sama mulut Kalau papa. Ada Bang Centeng, terpaksa papa minta diantar ke rumah si Abah. Kalau Pak Centeng mah iya apa kata mulut papa. Makanya dia diam-diam dia pergi. Aduh. Udah mama tinggal di rumah. Biar papa sendiri yang ke rumah si Abah ke Gelunggung. Pak, tapi kan bahaya Pak jauh begitu. Udah, papa merasa berdosa sama si Abah juga merasa berdosa sama si anak itu si Alna dan juga sama anak muda itu. Biar terpaksa bapak ini berangkat ke Gelunggung ke rumah si Abah. Tapi bapak tetap mau nekat pergi ke sono. Udah, bapak takut berdosa, mama. Ya udah kalau emang itu tujuan baik papa, udah mama ikhlasin kalau buat mama. Iya Pak. Tetap papa mau berangkat ke Gelunggung mau ke rumah si Abah. Iya Pak, hati-hati ya Pak. Ya. Iya, saya tungguin aja nanti saya pulang. Demikian tadi cerita jodoh dalam kandungan tamat sampai di sini. Kalau ada sumur di ladang boleh kita bertemu lagi. Kalau ada umur yang panjang boleh kita berjumpa lagi di lain waktu. Kami dari grup Lenongnya Putri Betawi mengucapkan sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.